Tin-Hungh nyei waac gengh longx, waac-nyouz nangh nyei fiev jienv yiem Ging-Sou, waac-nyouz nangh nyei fiev jienv yiem Ging-Sou. Ih muonz mbuo aengx daaih mangc naaiv daaux jienv mingh 15 yiemc nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo kungx hoqc hiuv hnangv, daaih longc, longc jienv haic. Yie haiz mienh zunh doz yaac zeiz, yie ganh yaac zeiz. Daaih longc nyei waac naaic gauh aqc duqv. O, meih mbuo gorngv waac, mbuo bieqc daaih guon jienv qiex oc, zeiz hnyouv gorngv waac. Guon jienv qiex oc, meih mbuo gorngv waac yie haiz duqv longx gauh. Hietv jienv naaiv Bluetooth naaiv, haiz duqv longx, yie gauh fatv mv maaih nzieqc nzingc hnyouv njaaux mbuo longc. Gauh camv gorngv haaix dauh yaac zeiz. Se gorngv mbuo baeng zaqc gorngv nor, zunh doz yaac zeiz, njaaux Ging-Sou yaac zeiz, yie ganh yaac zeiz naaiv, yie haiz daaih longc naaic gauh aqc. Mv hiuv duqv hnangv haaix nor longc aqv. Meih mbuo yiem naaiv gu'nyuoz nziex maiv aqc bun mbuo saah aqc nyei? Aqc oc, yie haiz aqc oc. Fin-saeng gorngv aqc naaiv, yie taux ih zanc caux haiz aqc nyei oc. Meih mbuo muangx zunh doz waac, janx-janx mienh-mienh mbuo seix muangx maah. Maaih deix naaic daaih longc naaic zoqc nyei, maaih dauh baav nor ninh mbuo njaaux porv mengh Ging-Sou zunh doz yaac haih daaih longc camv nyei. Mv fih hnangv oc, yietc dauh dauh fin-saeng zunh doz naaic. Maaih dauh baav nor gorngv kuh muangx nyei, mv baac gorngv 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 jienv mingh nqa'haav laai nzutv zunv diqv dien hnangv. Yie hnamv daaih meih mbuo caux yie hoqc ndongc naaiv lorh, dangh mbuo haih samx duqv cuotv hnangv naaic. Meih mbuo hiuv duqv gorngv daaih longc hnangv haaix nor mbuo hiuv aqv. Naaiv gauh camv naaic dorh diqv dien hnangv, gorngv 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 jienv mingh gorngv kuh muangx gauh lorqc. Mv baac daaih longc zoqc nyei. Yaac mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh hnangv, yie yaac fih hnangv nyei baix fim. Za'gengh aqc haic daaih longc naaic, yie ganh yie haiz hnangv naaic. Haaix dauh haiz hec naaiv se sueih ninh mbuo. Dongh zoux m'nqorngv wuov dauh, zoux m'nqorngv, mbuo baamh mienh nyei m'nqorngv naaic maaih m'nqorngv-famv, hnangv ih zanc nor m'nqorngv-korqv. M'nqorngv-famv naaic maaih i bung, maaih zaaix caux mbiaauc. Mbuo gorngv m'nqorngv-gapv yie naaiv, zaaix maengx mbiaauc maengx. M'nqorngv se gunv jienv buonv-sin, mbuo yietc sin naaic norm dorngx m'nqorngv gunv nzengc aqv. Hnangv nor oc. Se gorngv haiz jieqv buoz maiv muangx m'nqorngv gunv ninh nor, wuov jieqv buoz waaic mi'aqv. Maiv haih zoux gong aqv. Gorngv m'nqorngv gunv maiv zuqc nor, maiv haih zoux gong aqv. Yie hnangv haaix nor yaac haiz laengz zingh gau Tin-Hungh bun Baulo fiev jienv yiem naaiv E^fe^so Ging-Sou njaaux mbuo. Zien jauv hnangv nor, o, naaiv buatc maaih dauh naaiv bueix m'njormh longx gau naaiv duqv hoqc naaiv gengh. Mv dauh naaiv hoqc naaiv haih, o, njormh mi'aqv naaiv. Oix zuqc gorngv deix, mienh njormh mingh ziux jienv naaiv oix zuqc gorngv deix. Hnangv naaiv oc, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, dongh zoux haaix nyungc wuov dauh, dongh zoux m'nqorngv wuov dauh, Ziouv Yesu zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Jiu-baang se camv nyei. Yiem naaiv lungh ndiev da'faanh daaih sienx Yesu naaic, zien-zien benx Giduc mienh, zien-zien sienx Yesu naaic, benx Ziouv Yesu nyei jiu-baang. Mbuo yietc zungv sienx nyei mienh aeqv, gapv jienv benx yietc norm sin. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv benx jiu-baang. Ziouv Yesu zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, benx waac-beiv. Hnangv mbuo nyei yietc sin naaiv, mbuo maaih ziex nyungc, maaih m'zing, maaih m'normh, mba'zorng, nzuih baengx, maaih buoz, maaih zaux, maaih ziex ziex nyungc gapv jienv cingx daaih benx yietc laanh mienh. Yietc norm jiu-baang yaac maaih sienx Ziouv nyei mienh camv nyei, yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev janx-janx nyei mienh daaih sienx kaux Ziouv naaic benx Ziouv Yesu nyei sin. Jiu-baang benx Ziouv Yesu nyei sin. Ziouv Yesu zoux m'nqorngv. M'nqorngv wuov joux waac, aengx maaih joux waac se gorngv taux bieiv, zoux bieiv, aengx zoux ziouv. Weic haaix diuc mbuo zuqc hoqc Ging-Sou? Mbuo hoqc Ging-Sou se bun mbuo haih muangx m'nqorngv nyei waac. Hoqc liuz ei jienv zoux aeqv, bun cing mbuo muangx Ziouv Yesu gunv mbuo, dorh mbuo nyei jauv, dorh jienv mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo hoqc Ging-Sou kungx hoqc hiuv hnangv maiv gaux. Hoqc hiuv hnangv nor, mbuo maiv haih muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv haih muangx Ziouv Yesu nyei waac. Sin muangx m'nqorngv gunv, muangx m'nqorngv-famv gunv nor, nyungc-nyungc longx nyei, zaux yaac mv waaic, buoz yaac mv waaic, nyungc-nyungc longx nyei nor, mbuo mv heuc waaic fangx aqv. Se gorngv maaih jieqv buoz zoux gong maiv benx fai, mbai fai, zaux maaih jieqv mbai fai, maaih bung m'zing maengh fai, maaih bung m'normh ndung fai naaic, mbuo heuc waaic fangx aqv. Hnangv naaic, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv Yesu nyei sin naaic waaic fangx. Dauh dauh beiv naaic jiu-baang naaic, beiv taux Ziouv Yesu nyei sin waaic fangx nyei, weic zuqc maaih deix maaih zingh nyeic zoux zaux nyei gong ninh maiv zoux, maaih deix maaih zingh nyeic zoux buoz nyei gong ninh maiv zoux, daaih waaic fangx mi'aqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei kuv za'eix, Ziouv Yesu nyei kuv za'eix se bun zingh nyeic dongh za'gengh sienx kaux ninh wuov deix wuov, mbuo heuc siang-yungz jiex wuov deix. Ziouv Yesu lengc jeiv bun zingh nyeic ninh mbuo. Biaa nyungc zingh nyeic yiem E^fe^so da'feix zaang 11 yiemc. Bun jienv zingh nyeic maiv gaux. Tin-Hungh mbenc jienv ninh nyei waac se mbenc Ging-Sou. Mbenc Ging-Sou daaih longc Ging-Sou ceix mbuo nyei sienx fim. Longc zingh nyeic laanh ceix laanh, laanh donv laanh, laanh njaaux laanh, bun laanh yaac haih gan longx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo lomh nzoih yiem sienx fim nyei jauv hlo benx domh mienh haih yiem duqv horpc. Ging-Sou longc yiem duqv horpc wuov joux waac. Buoz yiem duqv horpc buoz nyei dorngx, zaux yiem duqv horpc zaux nyei dorngx. Mbuo nyei zingh nyeic dongh haaix nyungc mbuo haih yiem duqv horpc aqv nor, cingx daaih weic nyatv daaux nyatv, yietc hlamx yietc hlamx daaux jienv horpc nyei. Mv maaih ganh nyungc za'eix tengx duqv mbuo jiu-baang mienh haih yiem duqv horpc. Tin-Hungh hiuv duqv kungx maaih nduqc nyungc za'eix tengx duqv mbuo. Ziouv Yesu ninh cingx daaih ceix zingh nyeic bun sienx ninh wuov deix mienh. Ninh ceix zingh nyeic bun sienx ninh wuov deix mienh maiv fih hnangv. Ninh ceix zingh nyeic bun sienx ninh wuov deix mienh naaic yietc dauh yietc nyungc zingh nyeic. Weic haaix diuc hnangv naaic? Ging-Sou gorngv weic mv bun mbuo maaih ceng-hlo daaih hnangv mbuo nyei sin zaangc nor. Buoz yaac zuqc zoux buoz nyei gong, m'zing yaac zuqc zoux m'zing nyei gong, nzuih yaac zuqc zoux nzuih nyei gong hnangv nor. Taux naaiv norm dorngx, mbuo ziouc za'gengh yiem duqv horpc maah. Ging-Sou se daaih 16 yiemc wuov nzutv zunv ninh mbuox mbuo, ih zanc gorngv daaih naaiv ndaangc. Dongh zoux m'nqorngv naaiv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz dau nyei waac se zoux bieiv fai zoux ciouv oc. Jangx jienv oc. Jangx naaic dangh ga'jangx duqv mv duqv. Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc. Jiu-baang sienx nyei mienh maiv gaengh bun Giduc gunv duqv nzengc, daaih jiu-baang maiv henv. Mbuo gorngv jiu-baang maiv henv se maaih deix maiv bun Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv ninh. Yie naaic gaax meih mbuo goux jiu-baang nyei mienh, meih mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang naaic, Ziouv Yesu duqv gunv nzengc nyei fai? Dauh dauh mienh gauh camv bun Yesu gunv ninh mbuo nyei fai? Bun Yesu zoux Ziouv dorh ninh mbuo nyei fai? Gauh camv bun Yesu gunv oc. Gauh camv bun Yesu gunv oc. Maaih deix siang-yungz jiex mv baac caux benx fu'jueiv nyei ziangh hoc nor maiv haih bun Yesu gunv oc. Mv bun Yesu zoux Ziouv. Cingx daaih oix zuqc hoqc, siang-yungz jiex nyei mienh yaac oix zuqc hoqc. Cingx daaih manc-manc haih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix ziangh yiem duqv horpc oc. Hnangv naaic Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc joux waac naaiv. Giduc duqv gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc se jiu-baang mienh yietc zungv daaih sienx Ziouv nyei mienh nyunc bun Ziouv Yesu gunv nzengc aqv. Cingx daaih haih longc naaiv joux waac gorngv gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc. Naaic gaax, jiu-baang maaih qangx haih dunh yunh nyei fai? Naaiv norm jiu-baang naaiv meih mbuo hnamv daaih maaih norm baav jiu-baang haih dunh yunh nyei fai? Maiv dunh yunh gauh camv lorqc. Maiv maaih oc. Yie naaic gaax meih mbuo fingx-fingx Janx naaiv, yiem naaiv lungh ndiev nyei jiu-baang maaih sienx Ziouv nyei mienh camv nyei, ganh camv fingx Janx nyei. Maaih norm baav jiu-baang dunh yunh nyei fai? Maaih nyei fai? Maaih norm baav dunh yunh nyei fai? Bun cingv aqv. Yie gorngv mv maaih aqv. Mv maaih dunh yunh nzengc. Mv maaih aqv. Bun gorngv yaac gorngv maaih fai? Maiv maaih dunh yunh nzengc oc. Maiv maaih lorqc. Mbuo baamh mienh maaih nyungc dunh yunh, maaih nyungc maiv dunh yunh aqv. Ninh jiu-baang maiv haih dunh yunh nzengc lorqc. Weic zuqc maaih deix sienx daaih haih bieqc bouc yaac goiv hnyouv guangc zuiz, zipv siang-maengc mi'aqv. Mv baac ninh zipv liuz siang-maengc ninh ganh zungv dunh yunh. Zeiz nyei fai? Zeiz nyei lorqc. Daaih hnangv naaic aqv. Mbuo maaih siang-maengc nyei mienh mv baac mbuo zungv dunh yunh aqv. Mbuo zungv zanc-zanc ndorm-ndorm njaaux mbuo gorngv oix zuqc nyiemc zuiz, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv zuqc nyiemc zuiz ni. Zanc-zanc haih zoux dorngc nyei. Daux gaux nyei ziangh hoc mbuo oix jouh haaix nyungc mbuo nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc mbuo nyei nqorngv-famv hnamv nyei jauv haih baamz zuiz oc. Hnamv dorngc, hnamv pien daaih nzuonx Kaa^naa^an mi'aqv, hnangv mbuo hoqc wuov, hoqc caux Tin-Hungh dongh nyungc buonc wuov norm Apc^laa^ham nyei jauv-louc wuov. Maiv maaih haaix norm jiu-baang dunh yunh oc. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv maiv maaih haaix norm jiu-baang haih dunh yunh aqv. Weic zuqc yiem jiu-baang maaih ziex yiemc mienh. Maaih deix yaac siang-sienx daaih duqv siang-yungz jiex, mv baac maiv gaengh duqv hoqc hiuv, maiv gaengh ei Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv gaengh bun Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv ninh. Manc-manc hlo, yie mv baac longc ziangh hoc camv nyei cingx daaih haih hlo deix. Manc-manc hlo oc. Yie hnamv daaih meih mbuo yiem naaiv gu'nyuoz haiz hnangv naaic nyei lorqc. Kuv jangx sienx daaih haiz mienh zunh doz naaic kungx mborqv mbuo hnangv. Sienx daaih hoqc jienv mingh liuz, haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux jienv mingh, mborqv zoqc. Maiv mborqv aqv nor mv maaih aqv. Dongh baaux aac maaih nyei fai? Mienh zunh doz naaic mv mborqv, yietc dangh mbuo haaix zanc yaac daaih sung nzengc maaih nyei fai? Mv mborqv naaic dunh yunh nyei aqv. Mbuo ganh zunh zungv haih mborqv mbuo ganh nyei oc. Mbuo ganh zunh maaih mborqv zuqc mbuo ganh nyei wuonh-cing gorngv ni. Zeiz mv zeiz? Zeiz naaiv. Ganh daaih gorngv jienv ganh loh, mv gorngv dauh aqv. Weic mv dunh yunh. Naaic maiv haaix dauh dunh yunh. Mv baac mbuo sienx daaih lauh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac gauh camv jienv mingh. Maiv dunh yunh mv baac muangx camv jienv camv jienv mingh nor, mienh zunh doz naaic mborqv zuqc mbuo zoqc. Gauh camv mborqv mv zuqc mbuo aqv. Mbuo yiem duqv horpc nyei dorngx wuov, tengx Ging-Sou mborqv mv zuqc. Nzunc baav mbuo aengx cuotv norm dorngx mingh, mingh yiem Tin-Hungh nyei Ging-Sou hemx wuov norm dorngx naaic hemx zuqc mbuo. Zunh doz yie loc gorngv, beiv taux mbuo maiv yiem wuov ndiangx-gorn nor, naaic zungh ndiangx nyei biouv ndortv naaic mborqv mv zuqc mbuo, benx waac-beiv. Se gorngv mbuo yiem naaic diuh ndiangx nyei ndiangx-gorn, maaih biouv gu'nguaaic naaiv ndortv naaiv ninh mborqv zuqc mbuo, benx waac-beiv. Se gorngv mbuo maiv oix bun Ging-Sou mborqv zuqc mbuo nor, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz haaix norm dorngx Ging-Sou gorngv mbuo nor, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz naaic yie dorngc mi'aqv, nyiemc zuiz. Aengx Tin-Hungh tengx qaqv mbuo biaux cuotv norm dorngx mi'aqv naaic, dongh naaic norm dorngx nyei Ging-Sou mborqv mv zuqc mbuo. Mbuo cingx aengx maaih camv nyungc nyei, aengx camv norm dorngx nyei. Mbuo aengx yiem zuqc douz Ging-Sou mborqv nor, ninh daaih mborqv zuqc mbuo. Njaaux Ging-Sou baeng zaqc njaaux nor gauh haih mborqv zuqc mienh. Daaih mborqv ziangx aqv, haaix dauh zoux nor. Se gorngv yie njaaux gorngv gorngv-baeqc mienh yiem tin-dorngh yaac maaih ninh nyei dorngx nyei nor, Ging-Sou gorngv yiem tin-dorngh mv maaih gorngv-baeqc nyei mienh nor, bun cing gorngv gorngv-baeqc wuov deix mienh duqv mingh tin-dorngh nyei fai? Tin-dorngh mv maaih ninh nyei dorngx, bun cing gorngv-baeqc mienh mv duqv mingh tin-dorngh mv zeiz? Zeiz fai mv zeiz? Hnangv naaic, se gorngv yie njaaux mbuo gorngv gorngv-baeqc mienh mingh duqv tin-dorngh nyei lorqc nor, yie gorngv jaav mi'aqv. Yie benx wuov deix 400 dauh douc waac mienh mi'aqv. Meih mbuo fih hnangv nyei. Gorngv meih mbuo mv baeng zaqc njaaux nor, mbuo gorngv-baeqc aqv. Zeiz fai mv zeiz? Yie mv baeng zaqc njaaux, yie yaac gorngv-baeqc aqv. Zeiz gorngv mv fungc lorqc. Mv baeng zaqc njaaux mbuo daaih gorngv-baeqc nyei. Ging-Sou gorngv tin-dorngh mv maaih gorngv-baeqc mienh nyei dorngx. Mbuo aengx gorngv maaih nyei lorqc, gorngv-baeqc deix duqv nyei nor. Maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv aqv. Mbuo nduov mienh ndortv deic nyuoqc aqv. Hnangv naaic mbuo mv gorngv-baeqc jiex fai? Haih gorngv-baeqc nyei, mv baac gorngv-baeqc liuz zuqc nyiemc zuiz. Yaac mv zeiz, o, daaih yie gorngv-baeqc dangh yie daaih maaih maanc nyiemc zuiz naaic, hnangv naaic yaac zungv dorngc mi'aqv. Mv horpc mi'aqv. Se caux bouc gorngv-baeqc mienh aqv, zungv hnamv mv nzuonx aqv, goiv wuic mv nzuonx aqv, nyiemc zuiz hnyouv mun aqv. Hnangv nor cingx daaih weih mbuo yiem duqv horpc. Duqv jienv naaic dorngc nyei mv baac baamz dangh zuiz, maaih maanc nyiemc zuiz. Yie naaic gaax meih mbuo yietc zungv ih muonz daaih naaiv hoqc Ging-Sou nyei maaih 24 laanh. 23 lorqc, liemh jienv yie maaih 24. Yie naaic gaax meih mbuo, gorngv mbuo, O, fin-saeng, yie naaic gaax meih norm dorngx naaic. Yie mingh Việt Nam wuov caux jienv zoih gueix mingh jiex nitv jienv wuov, mbuo gapv-jaaix ga'hlen wuov, ninh gorngv, ninh taux wuov yie gorngv waac, taux mbuo mv fih hnangv nor, ninh gorngv mbuo naaic nor, oix zuqc gorngv mbuox yie, yie ndiev Naamh Bung nyei mienh naaic, yie zungv gorngv-baeqc mingh naaiv. Maaih nyungc baav mbuo mangc wuov Ging-Sou naaic, nyungc baav mv baac gorngv-baeqc nyei lorqc, mv baac Tin-Hungh daaih gorngv ziouc taux Tin-Hungh nyei jauv nor, fun-fouv aac, meih jangx gaax wuov ninh mbuo gong-ciangv nyei deic-bung mingh zunh kuv fienx deix baengx zaangc gorngv mv duqv ni. Zeiz fai mv zeiz? Weic Tin-Hungh nyei gong, norm dorngx naaic buatc camv nyei oc. Yiem wuov Ging-Sou yaac gorngv taux nyei. Maaih camv nyungc nyei, yiem wuov Ging-Sou gorngv taux nyei. Hnangv nor gorngv naaic se weic Tin-Hungh nyei gong. Gorngv mbuo mv hnangv naaic gorngv naaic, dangh wuov janx-baeng zaauh jienv mbuo oc. Tin-Hungh nyei gong se naaic juonc mi'aqv. Maaih nyungc baav maiv haih fungc zoux aqv. Wuonh bov naaic gorngv meih mv hnangv naaic gorngv nor, haih maaih sic nyei. Dangh naaic ninh mbuo gorngv mbuo yiem hnangv nor gorngv nor, wuov janx fatv nyei, dangh ninh mbuo gox janx dangh ga'ndiev jauv-kunh nor, mbuo nzuonx taux wuov janx nyau jienv mbuo nyei gorngv. Zeiz nyei lorqc, zeiz nyei. Naaic hiuv duqv gorngv mbuo naaic mv zeiz yiem naaic deic-bung nyei mienh, ninh mbuo mv bun mingh nyei dorngx mbuo mingh. Meih mingh wuov ninh mbuo mv bun mingh nyei dorngx, meih zungv dorngc mi'aqv, ziux wuov zeiz nyei fai? Daaih hnangv missionary bieqc gong-ciangv deic-bung ninh mv bun bieqc wuov, zeiz mv zeiz? Zeiz lorqc. Mv bun bieqc, mbuo bun yiem jauv-maengx hnangv, mv bun faaux jiex mbung aqv, yietv faanh jauv-maengx jiex maaih dorngx mv bun mingh. Maaih nyungc baav Tin-Hungh nyei gong bung baac yie ganh naaiv yie mv jam benx hnangv nor liuz, mv baac yie haiz hnyouv kuh yiem aqv. Yie nyiemc zuiz nyei, Ziouv aac, naaiv meih nyei gong maiv fungc zoux aqv. Hnangv wuov zanc yie mbuo mingh njaaux Ging-Sou yiem zuqc gong-ciangv deic-bung wuov, ninh mbuo daaih wuov norm ciouc jienv gau aqv, ninh mbuo daaih zoux dorngc nyei. Mv haih baeng zaangc gorngv ni. Yangh diuh jauv mingh, hitv deix yangh daaih diuh jauv nzuonx naaiv, tengx dorh mingh njaaux Ging-Sou nyei mienh yaac da'hnangv nor, tengx jienv bingx zeiz nor dangh hungh jaa hiuv fai mienh wuov norm deic-bung nyei baeqc fingx hiuv nor, ninh mbuo gox janx-baeng zorqv, aengx zorqv gaengh bangv jienv guon jienv ga'sie, tauv jiex zungv kaav deix mv cuotv aqv, yuoqv aengx yuoqv mv baac oix zuqc zoux weic, zoux weic Tin-Hungh, zoux weic daaih hoqc nyei mienh. Norm dorngx naaiv meih mbuo dauh dauh bieqc hnyouv nyei saah? Wuonh-cing mbuo dauh dauh bieqc hnyouv nyei saah? Norm dorngx naaiv bieqc hnyouv nyei. Daaih oix zuqc hnangv naaic nyei. Mv baac hnangv jiex gorngv nor, mv hiuv gaax dauh hnangv nor, yie nor yie baac nyiemc zuiz nyei. Yie hnangv nor liuz nor yie baac nyiemc zuiz nyei. Yie mingh naaic dongh yie gorngv norm dorngx mv gorngv, yie naaiv gu'nyuoz gorngv daaih jangv haic naaiv. Mv baac daaih zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, Ziouv aac, naaiv se meih nyei gong, jangx taux meih nyei gong, aengx jangx taux mv deix mienh korv-lienh ninh mbuo maiv hiuv meih nyei zien leiz. Yie daaih aac, oix zuqc bingx jienv daaih, mv haih gorngv zaqc, tov Ziouv guangc yie zuiz naaiv. Yie yaac nyiemc jiex zuiz nyei, hnangv nor nyiemc aqv. Meih mbuo buatc caux mv buatc mv hiuv gorngv, o, Tin-Hungh nyei gong cingx ninh aqv. Gorngv-baeqc yie mv zuqc nyiemc zuiz lorqc. Naaiv yaac mv hiuv meih mbuo, yie ganh naaiv yie zungv nyiemc zuiz nyei oc. Meih mbuo buatc hnangv nor sueih mbuo, naaiv norm dorngx naaiv yie ganh naaiv yie nyiemc zuiz nyei. Wuonh-cing aac, hnangv daaih nyiemc zuiz naaiv horpc nyei oc. Hiuv aac, naaiv se weic ninh mbuo. Yie ganh bieqc hnyouv se gorngv hnangv ih zanc naaiv, maaih deix corc gorngv oix gorngv-baeqc jienv bingx jienv mv bun ninh mbuo hiuv. Ih zanc naaiv mv hnangv wuov zanc ninh mbuo geh piqv m'nqorngv wuov, geh se oix zuqc gorngv, oix zuqc mv baeng zaqc gorngv se duqv, mv zeiz nor maaih sic cuotv. Ih zanc naaiv maiv hnangv naaic mi'aqv. Yie gorngv mv horpc zuqc gorngv-baeqc yaac duqv nyei. Gorngv se gorngv ninh daaih bungx nqoi yaac nor mv gorngv-baeqc lorqc, mv horpc gorngv-baeqc lorqc. Gorngv hnangv jangx wuonh bouv gorngv naaic mv duqv oc. Naaic ninh mbuo daaih mv bun mingh niaa. Taux ih zanc mv gaengh bun mingh mv zeiz. Mingh tongh kuon mbuo naaic yaac mv duqv mingh mv zeiz, tongh kuon naaic. Yie mbuo mv duqv mingh aqv, zeiz fai mv zeiz? Meih mbuo nor mv hiuv yie naaic, janx gorngv taux ndiev wuov ndunh daaih mbuox yie nyei, meih daaih yiem meih deic-bung duqv nyei, mv baac yiem wuov jauv-maeng nyei dorngx maaih wuov torngv-tiuv mingh nyei dorngx duqv nyei, faanh faaux jiex mbong torngv-tiuv mingh nyei dorngx nor, meih oix mingh nor, daaih mbuox yie mbuo, yie mbuo zuqc bun mienh daaih jienv taux jienv mingh nor. Yie mingh dongh wuov, yie dorh fatv mingh wuov, mbuo wuov bieqc deic-bung wuov, yie gorngv ziangx mi'aqv. Gorngv ziangx gorngv mbuo zoux dorngc nor, daaih ninh mbuo zorqv mbuo baatc nyaanh, baatc zinh. Zeiz nyei. Hnangv nor, mbuo ganh hnangv haaix nor mv hiuv naaic, yie naaic, yie zoux pien mienh naaic, yie haiz hnyouv kuh yiem, yie nyiemc zuiz nyei. Yie mingh i nzunc mbu'ziex nzunc yaac baac wuov daaih bingx jienv nyei jauv hnangv, mbuo yaac mv zungv zeiz baac gorngv mingh gorngv-baeqc, mbuo maaih dorngx daaih se wuov haih mborqv Ging-Sou mborqv zuqc, ih zanc mborqv zuqc yie ni. Naaic daaih mborqv zuqc yie zuqc nyei niaa, mborqv zuqc nyei lorqc. Mv baac ninh yie mborqv zuqc naaiv mbuo daaih nyiemc zuiz, yie daaih mv zuov lauh loh, dongh norm ziangh hoc wuov yie daaih nyiemc. Yie gorngv, Tin-Hungh aac, naaiv se mv zeiz zoux weic yie ganh, zoux weic mv deix mienh, zoux weic Ziouv nyei gong, oix bun ninh mbuo hiuv meih nyei jauv-louc longx, weic tengx ninh mbuo duqv longx. tov Ziouv guangc nyei zuiz, yie daaih naaiv mv baac mv ei wuov hungh jaa nyei leiz. Se gorngv hnangv daaih deix zunh kuv fienx nyei mienh mv hnangv nor, bingx jienv mingh naaic, mbuo daaih mv bun bieqc ni gong-ciangv deic-bung aqv. Aengx caux wuov nyungc janx-nqorngv-beu wuov mv bun bieqc. Zunh Yesu nyei kuv fienx nor zungv bun zunh norm baav guoqv. Hnangv nor naaiv, norm dorngx mbuo jiex maah, meih mbuo ganh liuc leiz aqv. 44, haaix dauh gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc, se Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc oc. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc bun sin hnangv haaix nor? Se bun sin daaux duqv horpc, bun sin daaux duqv horpc oc. Haaix dauh bun Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv naaic, wuov dauh yiem duqv horpc aqv. Dauh dauh yiem duqv horpc aqv nor, hnangv mbuo nyei mbungv daaux, daaux duqv horpc nor, mbuo nyei zaux yiem zaux nyei dorngx, buoz yiem buoz nyei dorngx yiem duqv horpc oc. Hnangv yie gorngv nor, ding hlo yiem ding hlo nyei dorngx, dingh caan, zong baan nyei ding yiem zong baan nyei dorngx, dingh dorn yiem dingh dorn nyei dorngx, cingx daaih maaih lamh longc. Mbuo Giduc mienh, Ging-Sou njaaux mbuo se oix mbuo gorqv-mienh longc gorqv-mienh nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic, mbuo longc wuov nyungc aqv. Maiv mueic jieqv mienh nyei, yaac mv dungx mingh yiem wuov dongh mbuo mv maaih zingh nyeic wuov norm dorngx. Hnangv yie gorngv nor, zipv kaeqv, mv gorngv waac mv mbiaaic, gorngv ninh oix zipv kaeqv naaic, yiem mv horpc. Ngamv ngutv nyei, mv haih zipv kaeqv yaac oix zoux zipv kaeqv naaic mv zeiz. Maiv haih zunh doz mv baac oix zunh doz yaac mv horpc maah. Oix zunh doz oix zuqc hoqc, hoqc taux yaac aengx zoqc haih deix nyei cingx daaih haih zunh naaiv. Yie gorngv joux waac naaic mv zeiz gorngv daaih dangv mienh oc, mbuo gorngv zeiz mv zeiz. Maiv haih gorngv, gorngv yaac mv hiuv, gorngv mengh baeqc yaac oix gorngv nor hnangv haaix nor, oix zunh nor hnangv haaix tengx duqv mienh nyei fai? Dongh baaux yie gorngv naaiv benx zaangc gorngv aqv, mv zeiz gorngv mangc piex mv haih zunh doz nyei, mv zeiz. Mbuo mv maaih wuov bung zingh nyeic nor, mbuo daaih mv zoux aqv. Mbuo zoux dongh mbuo hiuv duqv mbuo mbienc haaix bung wuov Tin-Hungh bun mbuo zoux, bung mbuo zoux wuov hnangv. Yie gorngv joux waac meih mbuo buatc caux mv buatc caux maiv hiuv naaic, yie benx zaangc gorngv nor maah. Buatc caux nyei. Dongh baaux aac, maiv haih mv baac baaux mienh gorngv hnyouv yaac mv hiuv naaic, mv horpc zunh zeiz fai mv zeiz? Mv klo aqv, wuonh cing ni. Za'gengh maiv haih, gengh maiv haih yietc deix nyei aac. Ganh yaac maiv haih, ninh gorngv mv hiuv nor, ninh zunh maiv haih nor zunh duqv bun ninh mbuo hiuv. Zeiz nyei. Oix zuqc zunh daaih zunv zunh wuov hnangv niaa. Ninh daaih oix zuqc haih deix nyei, maiv haih camv haih zoqc naaiv duqv nyei, gorngv yietc deix yaac mv haih. Gorngv oix zunh naaiv daaih zunh zunh wuov mienh muangx mv hiuv ni. Maiv zeiz ninh nyei zingh nyeic ninh oix longc nor maah, waac-beiv hnangv naaic. Ninh longc maiv zuqc, ninh nyei zingh nyeic ninh yiem maiv horpc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, yiem maiv horpc dorngx. Ninh maaih ninh nyei zingh nyeic nyei, mv baac benx ganh nyungc nor maah. Ninh oix zuqc longc dongh wuov ninh maaih nyei. Daaih naaiv daaih yiem wuov 16 yiemc, yietc hlambh yietc hlambh bangc haaix nyungc daaux jienv. Yietc hlambh yietc hlambh naaiv benx waac-beiv hnangv mbuo nyei sin zaangc nor, maaih buoz-nyatv, maaih wungv, maaih daaux duqv horpc nyei dorngx wuov. Nyatv bangc nyatv daaux jienv oc. Mbuo mangc mbuo nyei sin zaangc naaiv, naaiv Ging-Sou za'gengh porv duqv mengh haic, benx waac-beiv, beiv taux Ziouv Yesu nyei sin oc. Aengx jiex mingh, ziouc gapv jienv benx yietc norm sin. Gapv jienv benx yietc norm sin se benx Ziouv Yesu nyei sin aqv. Ih zanc jiu-baang maiv haih yiem maiv horpc, maiv gaengh gapv jienv, maiv gaengh haih daaux duqv horpc aqv. Cingx daaih Tin-Hungh cingx daaih bun, da'yietv bun zingh nyeic, da'nyeic bun Ging-Sou. Ging-Sou naaic bun ndaangc mi'aqv lorqc, zingh nyeic naaic nqa'haav, weic zuqc mienh cuotv seix nqa'haav. Maaih dauh baav naaic Ging-Sou naaic ninh cuotv daaih lauh aqv. Hnangv mbuo mv deix naaiv, Ging-Sou cuotv ndaangc, Tin-Hungh bun ginv deix mienh daaih fiev ziangx Ging-Sou mi'aqv. Mbuo cuotv seix daaih Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic longc. Dongh wuov njaaux wuov deix ninh bun mbuo maaih zingh nyeic njaaux, yietc dauh caux yietc dauh mv fih hnangv oc. Maiv haih njaaux Ging-Sou yaac maaih gong zoux nyei, zoux ganh nyungc gong oc. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc hnangv nor. Norm dorngx naaiv porv mengh 16 yiemc. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc. Mbuo yietc dauh mienh zoux yietc nyungc, mbuo yietc dauh maaih yietc nyungc zingh nyeic, zingh nyeic mv fih hnangv aqv. Mbuo gorqv-mienh haih yiem duqv horpc, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei dorngx, se gorqv-mienh longc gorqv-mienh nyei zingh nyeic, dongh wuov Tin-Hungh bun daaih. Yie mv duqv horpc se hnangv naaic aqv. Meih yaac longc meih nyei zingh nyeic, yie yaac longc nyei zingh nyeic. Jiu-baang haaix dauh maaih haaix nyungc zingh nyeic, a'hneiv nyei longc wuov nyungc zingh nyeic, maiv mingh mueic jieqv ganh dauh nyei zingh nyeic. Nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, taux wuov zanc hnangv haaix nor, sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong. Naaiv douc waac maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv benx naaic porv mengh fai naaic samx mangc fai naaic dorh daaih longx? Haaix dauh dau? Mv deix mbuox. Dorh daaih longx oc. Naaiv dorh daaih longx. Naaiv haaix dauh gorngv dorh daaih longx? Wuonh Borv. Wuonh Borv gorngv dorh daaih longx aengx ganh dauh ni? Naaiv porv mengh oc. Yunh Zanc porv mengh aengx ganh dauh ni? Yopv gorngv loh. Yie se gorngv porv mengh. Fin-saeng aac, yie zungv gorngv dorngc mingh, yie hiuv duqv eix leiz wuov. Wuonh Borv goiv hnyouv mi'aqv. Wuonh Borv goiv hnyouv oc. Benx waac-puix. Wuonh Borv goiv hnyouv aqv. Hnangv daaih dauh dauh mv cai benx ganh nyungc saah. Weic zuqc naaiv ninh gorngv maaih haaix nyungc eix leiz nor oc. Naaiv douc waac maaih haaix nyungc eix leiz nor, benx porv mengh aqv. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong. Naaiv douc waac maaih haaix nyungc eix leiz? Haaix dauh haih dau? Nzunc hnoi mbuo tengx jienv dau oc. Maaih haaix nyungc eix leiz nor, tengx jienv dau eix leiz aqv oc. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc. Buoz oix zoux buoz nyei gong, zaux oix zoux zaux nyei gong. Da'yietv, baav naaiv m'zing oix zoux zoux m'zing nyei gong, buoz oix zoux buoz nyei gong, zaux zoux zaux nyei gong. Zaux zoux zaux gong, buoz zoux buoz gong, m'zing zoux m'zing nyei gong nyungc hnangv. Nyungc maaih nyungc nyei zoux. Naaiv mbuo cing fai? Mv zuqc longc oix wuov joux waac, oix zuqc longc nyei. Dongh baac oix zuqc longc oix wuov joux waac nyei. Oix zuqc longc nyei waac zorc nyei. Oix zuqc longc oix wuov joux waac nyei. Yie hnamv daaih zuqc longc nyei. Wuonh Cing gorngv longc nyei, Wuonh Kuon yaac gorngv longc ganh dauh ni, ganh laanh ni. Yuonh Zanc ni, horpc zuqc gorngv oix zoux zaux nyei gong, oix zuqc gorngv oix joux waac. Yie gorngv zuqc zoux hnangv oix. Mv zuqc hietv oix oc. Yie gorngv zuqc zoux nyungc, mv oix. Kungx gorngv zoux hnangv gaux oc. Maiv zuqc longc oix zuqc la'jiu, kungx gorngv zoux hnangv. Buoz zoux nyei, buoz nyei, zaux zoux zaux nyei naaiv nyungc aqv. Dongh baaux buatc caux nyei fai? Dongh baaux buatc caux nyei fai? Caux nyei, caux nyei. Yie naaiv mienh ndong haic yie. Yie mv koi. Mienh ndong haic. Meih mbuo mienh ndong haic oc. Yie mingh bieqc saeng-biauv nyei dorngx mienh camv haic, yie koi mv duqv qiex. Mv benx hnyouv oc, hnangv naaic nor meih mbuo longx aqv, hnangv naaic mv naaic meih mienh ndong haic naaic. Tengx mbuo cing zorc mv zuqc longc oix wuov joux oc. Longc duqv zuqc waac naaiv mbuo gorngv zaux zoux zaux nyei gong, buoz yaac zoux buoz nyei gong aqv. Hnangv naaic oc, eix leiz se zaux yaac yiem horpc nyei dorngx aqv nyei. Zaux zoux zaux nyei gong, buoz yaac zoux buoz nyei gong, mv zuqc oix. Joux waac naaic zoux bun ninh maiv mengh oc. Hnangv nor Wuonh Cing aac, mv zuqc gorngv oix aqv. Zaux zoux zaux nyei gong, eix leiz hnangv nor. Gorngv aengx naaic nor gorngv zaux zoux zaux nyei gong, buoz zoux buoz nyei gong, m'zing zoux m'zing nyei gong, nzuih zoux nzuih nyei gong, m'normh zoux m'normh nyei gong, mba'zorng zoux mba'zorng nyei gong, nzuih baengx zoux nzuih baengx gong nor, eix leiz hnangv haaix nor? Aengx naaic nzunc. Haaix dauh haih dau? Maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz nzuih zoux nzuih nyei gong se ninh gorngv, ninh njaaux. Hnangv jangx mv zuqc aapv nor wuov. Mv zuqc aapv lorqc. Ninh nyei nzuih gorngv duqv ndiangx fai gorngv duqv yuonh, gorngv duqv mengh nor, ninh zoux nzuih nyei gong. Gorngv wuov dauh maaih buoz, buoz dauh ninh maaih zingh nyeic yiem buoz, wuov dauh zoux zaangc fai zoux naaiv mbenc haaix nyungc, ninh buoz ninh zoux ninh nyei gong, zoux duqv horpc ninh nyei zingh nyeic aqv. Zaux yaac oix zuqc, zaux ninh zoux nyei gong se zaux yangh jauv, dorh sin yangh jauv. Ninh daaih zuqc zoux nyungc gong aqv. Ninh maiv aengx kuv duqv ganh nyungc aqv. Nyungc naaic se zaux duqv nyungc zingh nyeic. Liuz m'normh aqv, nyei Gong naaiv ninh se zoux muangx waac. Muangx hnangv ninh maiv haih gorngv haaix nyungc, ninh kungx hiuv duqv muangx m'normh nyei gong aac. Eix leiz hnangv nor. Buoz-zorng ninh oix zuqc hnomv ndaang, hnomv gaax haaix nyungc zueiz fai ndaang, ninh hiuv zoux nyungc gong, ninh mv gorngv duqv waac, ninh mv ndaam duqv haaix nyungc aqv, ninh zoux nyungc. Ninh maiv haih gorngv waac. Haih gorngv waac. Longc buoz-zorng gorngv waac naaiv mv junh nyei oc. Buoz-zorng gorngv waac haiz jiex nyei, maaih mienh wuov mbienc louc daaih longc buoz-zorng gorngv mangc mv hiuv. Mv hiuv buoz-zorng aac, tauv qiex duqv nyei. Longc buoz-zorng tauv qiex duqv. Laengz zingh, laengz zingh Wuonh Cing gorngv liuz, ganh dauh oix gorngv deix fai? Tengx deix Wuonh Cing fai? Fai gorngv ganh nyungc yaac duqv. Naaiv mbuo ih muonz dorng loh, ih muonz mbuo gorngv mbuoqc naaiv hnangv loh. Yietc nyungc, gorngv deix ganh, gorngv duqv nyei oc. Haaix nyungc gong nor ziouc zoux duqv horpc ninh nyei gong aqv ni. Eix leiz naaiv se yie naaic gaax, naaic aengx naaic nzunc naaiv gorngv naaic gaax, buoz zoux buoz nyei gong, zaux zoux zaux nyei gong naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se zoux Giduc nyei gong. Ganh dauh laengz zingh yietv loz ganh laanh ni, haaix dauh oix dauh deix fai? Ih muonz mv dorh mv doqc Ging-Sou mbuo gorngv daaih lauh aqv nor, yie hiuv duqv gorngv mbuo hiuv duqv nzengc aqv. Daaih longc yaac haih longc aqv. Yietc nyungc zoux yietc nyungc gong naaiv dunh yunh nor maah. Ging-Sou longc haaix joux waac? Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, Ging-Sou longc naaic joux waac. Jang naaic se aengx naaic bun gauh ndo diqv dien se hnangv daaih mbuo hnamv mv zaaic lorqc, Wuonh Cing aac. Yie naaic nyei waac se hnangv naaiv oc. Eix leiz se yiem duqv horpc, yiem duqv horpc wuov joux waac se ninh maaih haaix nyungc zingh nyeic ninh longc wuov nyungc. Ninh mv mueic jieqv mienh nyei hnangv. Maaih buoz nyei zingh nyeic ninh longc, ninh zoux buoz nyei gong, ninh mv zoux zaux nyei. Zaux yaac ninh nyei zingh nyeic daaih benx zaux, m'laanh mienh ninh maaih zaux nyei zingh nyeic hnangv, ninh zuqc longc zaux nyei zingh nyeic. Ninh mv haih mingh longc wuov buoz nyei zingh nyeic, bieqc hnyouv nyei saah, benx waac-beiv aac. M'normh yaac maiv haih zoux gong div nzuih baengx ninh, m'normh ninh daaih zuqc yiem m'normh nyei dorngx, zeiz nyei fai? Ninh nyei eix leiz hnangv naaic oc. Yiem duqv horpc maah, yiem duqv horpc. M'normh daaih zoux m'normh nyei gong, m'normh mv haih mangc, mv buatc haaix ndau, ninh mv dungx mingh yiem pien. Ninh nyei eix leiz se mbuo nyei zingh nyeic dongh haaix nyungc, mbuo zuqc longc wuov nyungc. Eix leiz hnangv naaic oc. Zoux duqv horpc se hnangv naaic aqv. Mbuo nyei zingh nyeic dongh haaix nyungc heuc mbuo longc wuov nyungc aqv. Ninh eix leiz hnangv naaic. Gorngv mbuo nyei zingh nyeic benx buoz mv baac oix zoux zaux nyei gong fai zingh nyeic benx wuov m'normh mv baac oix zoux nzuih baengx nyei gong nor, yiem maiv horpc aqv. Zoux maiv horpc aqv. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc. Naaiv haaix nor nzunc naaiv? Naaic, laanh ziouc hnangv haaix nor zoux bun laanh? Laanh ziouc hnamv laanh. O, naaic laanh ziouc hnamv laanh aqv. Naaic laanh hnamv laanh. Naaiv douc waac maaih haaix nyungc eix leiz? Haaix dauh oix dau laanh hnamv laanh mv joux waac naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? O, muonc gau naaiv maah. Mv douc waac naaiv laanh ziouc hnamv laanh naaiv, eix leiz hnangv haaix nor? Eix leiz se meih hnamv yie, yie hnamv meih. Eix leiz meih hnamv yie, hnamv meih ganh laanh ni. Wuonh Cing hnangv naaic gorngv aengx ganh laanh oix dau haaix nyungc fai? Aengx ganh gorngv benx ganh nyungc fai? Eix leiz se dongh wuov ninh gorngv daux duqv horpc wuov joux lorqc. Horpc wuov joux. Laanh ziouc hnamv laanh mv joux waac naaiv oix zuqc porv nyei. Wuonh Fuqv aac, porv gaax. Laanh hnamv laanh naaiv ndongc naaiv hec caux zuqc porv nyei. Hnangv haaix nor? Laanh hnamv laanh naaic hnangv haaix nor? Laanh hnamv laanh se meih zoux longx bun yie, zoux longx bun meih. Meih zoux longx bun yie, zoux longx bun meih. Gorngv laanh hnamv laanh aac, meih ngaatc yie ngaatc meih ni. Meih ngaatc aax yie ngaatc aax meih. Meih taaih yie, yie taaih meih. Hnangv naaiv naaiv ziangh hoc yaac zoqc jienv mingh nor, dau nyei waac nyei eix leiz se za'gengh hnamv aac. Ging-Sou mbuox mbuo za'gengh hnamv naaic hnangv haaix nor? Lomaa Sou, da'yietv Yo^han dorng oc, yie muoz doqc liuz naaiv dorng oc. Haaix dauh oix doqc Lomaa, haaix dauh oix doqc da'yietv Yo^han aeqv, gorngv daaih bun meih mbuo doqc liuz dorng loh. doqc liuz Lomaa liuz doqc Yo^han oc. Naaiv se eix leiz oc. Laanh hnamv laanh nyei eix leiz dongh naaiv aqv. Meih mbuo dorh mingh zunh doz yaac duqv nyei oc. Dorh naaiv dengv oc. Laanh hnamv laanh oix zuqc hnangv haaix nor. Meih mbuo sorngx haaix dauh sorngx longx wuov, haaix dauh doqc wuov, Lomaa doqc aqv. Naaiv dorngx aqv, ih muonz doqc liuz naaiv dorngx longx. Yietc zungv nzutv zunv nzengc, laanh hnamv laanh ni yiem duqv horpc nzengc aqv. Maiv haaix dauh doqc. O, mbuo hoqc Ging-Sou nyei mienh oix doqc Ging-Sou. Laengz zingh oc. Hnangv nor doqc yiem naaiv da'juov yiemc wuov nor fai? Dongh naaiv dauh, mingh yaac bun dauh maaih sienx fim yaac bun ganh dauh maaih banh zeic zorc baengc. Hiuv nyei oc, nduqc yiemc hiuv nyei. Lomaa da'juov oc, yie doqc jienv mingh taux 21 naaic lorqc. Taux 21 mingh oc. Da'juov yiemc doqc nyei oc. Da'juov yiemc naaiv doqc. Bun wuov ganh dauh doqc, bun ganh dauh doqc, bun Tongh Kuonv doqc. Da'juov yiemc doqc jienv mingh. Doqc dorng nzengc mingh. Lomaa Sou 12 zaang da'juov yiemc gorngv, hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. 10 yiemc, laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh funx mienh gauh longx ganh. Maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv. Oix zuqc maaih laanh hnamv, meih mbuo oix zuqc, meih mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh hnamv dorngx ziouc oix zuqc njien-youh. Maaih kuonx naanh oix zuqc longc noic diev, yaac oix zuqc zanc-zanc daux gaux. 13 yiemc, oix zuqc tengx dangh donx nyei gorx-youz, yaac oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv ziepc leiz. Oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun zoux doqc hoic meih mbuo wuov deix mienh. Za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo. Maiv dungx, maiv deix zioux. 15 yiemc, mienh njien-youh oix zuqc caux jienv njien-youh. Mienh nyiemv oix zuqc caux jienv nyiemv. 16 yiemc, laanh oix zuqc caux laanh horpc fiem dongh eix nyei yiem. Maiv dungx zoux maux, oix zuqc a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic. Maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh. Maiv dungx zoux orqv winh orqv bun haaix dauh ziangh zuangx mienh funx haaix nyungc longx nyei, oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. 18 yiemc, yiem meih mbuo haih zoux duqv haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem, ziouc oix zuqc zoux wuov nyungc aqv. 19 yiemc, hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jauv win. Oix zuqc geu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Jauv win se yiem yie, yie za'gengh jauv aqv. 20 yiemc, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Se gorngv meih nyei win-wangv hnyouv sie, oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Jaang nqaatv nor, oix zuqc bun wuom ninh hopv. Meih hnangv naaiv zoux, ninh ziouc nyaiv aqv. Maiv dungx bun orqv nyei hingh meih. Daaux nzuonx oix zuqc bun longx nyei hingh orqv nyei. Liuz mi'aqv oc. Laengz zingh doqc ndaauv nyei. Naaiv daaih zuqc doqc dorng mingh. Naaiv doqc Ging-Sou nuqv ziex nyungc bun mbuo haih mengh baeqc taux gorngv laanh hnamv laanh nyei eix leiz oc. Maaih guangc zuiz nyei jauv yaac zorpc nzoih nzengc. Laanh hnamv laanh nor zuqc maaih zorpc nzoih nzengc nyei naaiv. Laengz zingh wuov dongh guon doqc bun muangx. Maaih yietc yiemc nor, se mengh haic. Naaiv nor gorngv aqv, mienh nyiemv oix zuqc caux jienv nyiemv nor wuov, 15 yiemc oc. Mienh njien-youh oix zuqc caux jienv njien-youh. Mienh nyiemv oix zuqc caux jienv nyiemv. Laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem. Maiv dungx zoux maux, oix zuqc a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic. Maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh. Yietc zungv naaiv yiem Tong-Kuon doqc jiex daaih mv deix naaiv, naaiv se hoqc dauh gorngv oix zuqc longc hnyouv hnamv mienh aqv. Mbuo buatc maaih guangc zuiz nyei jauv ziex nyungc zorpc nzoih nzengc naaiv, laanh hnamv laanh nyei eix leiz naaiv hnangv naaiv aqv. Haaix dauh oix doqc da'yietv Yo^han 11 zaang, da'yietv Yo^han da'faam zaang gorngv dorngc 11 mingh taux 18 yiemc, ziangh hoc nzengc loh. Haaix dauh doqc njongc doqc loh. Yie doqc mbuo muangx duqv haaix nyungc? Haaix nyungc oc? Naaiv yie doqc. Meih mbuo yiem gorn haiz jiex naaiv, haiz jiex nyei waac se dongh naaiv. Laanh oix zuqc hnamv laanh, maiv dungx hnangv Kaa^in nor. Kaa^in se hiong orqv wuov dauh nyei mienh, yaac daix ninh nyei youz. Ninh weic haaix diuc daix ninh nyei youz? Weic zuqc ninh ganh zoux dorngc, ninh nyei youz zoux duqv horpc. Gorx-youz aac, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo maiv dungx weic naaic hnamv maiv mengh baeqc. Mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz ziouc hiuv duqv mbuo jaux duqv haih daic nyei qaqv duqv maengc ziangh jienv. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Haaix dauh nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se daix mienh nyei mienh. Meih mbuo yaac hiuv duqv daix mienh nyei mienh maiv maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh. Meih mbuo, meih mbuo zuqc gorngv meih mbuo, meih ndortv yietc liuz nzaangc nyei. Meih mbuo yaac hiuv duqv daix mienh nyei mienh maiv maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh. Mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc. Mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Haaix dauh kuh yiem kuh nyanc yaac buatc duqv, yaac buatc ninh nyei gorx-youz ndortv naanc, ninh yaac mangc duqv jiex mueic maiv tengx, wuov dauh hnangv haaix nor haih gorngv ninh hnamv Tin-Hungh? Fu'jueiv aac, maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Laengz zingh oc. Naaiv Yo^han fiev nyei caux Baulo fiev nyei. Mbuo buatc Baulo fiev nyei yaac maaih camv nyungc. Se gorngv mbuo maiv haih baeng mv deix Ging-Sou longc nyei mienh nor, mbuo doqc liuz haiz jangx mv paanx taux naaiv. Se gorngv haih baeng nor, ziouc hiuv duqv gorngv, o, mbuo hnamv mienh naaic, mienh zoux dorngc mbuo yaac maiv jaauv siou, maiv jaauv win nzuonx, mbuo yaac caux mienh yiem horpc nyei. Mienh kouv mbuo yaac caux jienv ninh mbuo kouv, haiz hnyouv mun, mienh maaih zeqc naanc mbuo yaac korv-lienh ninh mbuo wuov nyungc leiz. Yo^han fiev nyei, da'yietv Yo^han da'faam zaang 11 taux 18 yiemc. Porv mengh taux gorngv hnamv mienh nyei jauv naaic hnangv haaix nor. Yiem gorn wuov haiz jiex nyei waac se dongh naaiv, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yiem gorn yiem haaix? Ziouv Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo oc, yie nyei lingc se meih mbuo zuqc laanh hnamv laanh aqv ni. Ziouv Yesu mbuox ninh sai-gorx naaiv, Yo^han ziux naaiv fiev. Kaa^in naaiv daix ninh nyei youz, maiv dungx hnangv Kaa^in nor. Kaa^in se hiuang orqv wuov dauh nyei mienh yaac daix ninh nyei youz. Ninh weic haaix diuc daix ninh nyei youz? Weic zuqc ninh ganh zoux dorngc, ninh nyei youz zoux duqv horpc. Gorx-youz aac, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo maiv dungx weic naaic hnamv maiv mengh baeqc. Mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz ziouc hiuv duqv mbuo biaux ndutv haih daic nyei qaqv duqv maengc ziangh jienv. 14 naaiv yiemc gorngv mengh mi'aqv. Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz naaic, mbuo ganh, mbuo gengh haiz hnamv mbuo nyei gorx-youz, hnamv Yesu mienh nor, naaic bun cing biux mengh mi'aqv. Gorngv mbuo biaux ndutv daic nyei qaqv mi'aqv, mv zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Mbuo maaih maengc ziangh jienv nyei. Haaix dauh maiv hnamv gorx-youz nor, wuov dauh corc se zuqc daic nyei qaqv gunv jienv ninh eix leiz hnangv naaic oc. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv, biaux maiv ndutv daic nyei qaqv. Haaix dauh nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se daix mienh nyei mienh. Meih mbuo yaac hiuv duqv daix mienh nyei mienh maiv maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh. Hnangv naaic ei naaiv Ging-Sou njaaux nyei se daix mienh aeqv, mv zeiz gorngv za'gengh longc nzuqc daix. Da'faanh nzorng mbuo ganh nyei gorx-youz, nzorng Giduc mienh naaiv, mbuo daaih daix mienh mi'aqv naaic. Naaiv Ging-Sou gorngv, mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Zuotc Yesu nyei nyungc oc, cingx daaih weic za'gengh maaih zien hnamv oc. Haaix dauh kuh yiem kuh nyanc naaiv yaac bun biux mengh aqv. Haaix dauh kuh yiem kuh nyanc buatc ninh nyei gorx-youz se lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh, mv maaih nyanc mv maaih hopv mv baac mangc duqv jiex mueic nyei naaic, wuov dauh yaac gorngv se yie hnamv Tin-Hungh nyei, gorngv beiv taux ninh hnangv naaic gorngv naaic, ninh gorngv-baeqc aqv, eix leiz hnangv naaic oc. Ninh yaac mangc duqv jiex mueic maiv tengx wuov dauh hnangv haaix nor haih gorngv ninh hnamv Tin-Hungh. 18 yiemc, fu'jueiv aac, maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Se nzutv zunv, yietc zungv yiem duqv horpc nzengc laanh hnamv laanh naaic. Naaiv se nzutv zunv nzengc laanh hnamv laanh aqv. Nqa'haav laai aqv, se Ziouv Yesu nyei lingc aqv. Se gorngv mbuo mangc naaiv da'yietv Yo^han da'faam zaang 18 yiemc gorngv mengh mi'aqv norm dorngx gorngv, fu'jueiv aac, se yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh aqv. Fu'jueiv naaic, fu'jueiv aac, maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Hnamv mienh se zuqc zoux cuotv daaih bun cing za'gengh hnamv, maiv zeiz kungx nzuih gorngv mbiaangc nyei hnangv. Naaic maiv zien aqv oc. Nzuih gorngv mbiaangc nyei mv baac maiv haih tengx. Gengh hnamv mienh nor, zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Naaiv Ging-Sou njaaux mbuo yietc zungv hoqc taux naaiv daaih, mbuo lomh nzoih hoqc longc ziangh hoc camv nyei hoqc yaac hoqc muonc nyei. Yaac tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo haih dorh naaiv douc Ging-Sou mingh njaaux jiu-baang mienh, dorh mingh mbenc zunh doz, hnamv daaih meih mbuo haih mbenc zunh doz qorng aqv. Muonc nyei yaac dorh daaih longc yaac camv gau. Meih mbuo haih mbenc daaih mingh njaaux jiu-baang mienh longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo naaiv ih muonz naaiv douc Ging-Sou mbuo nzutv zunv mbuoqc naaiv. Nzutv zunv nyei Ging-Sou yaac bun jienv meih mbuo, mbuo aengx mingh doqc, doqc muonc deix zaah mangc. Maaih deix nziex mv haih gorngv duqv muonc, zuqc ndaauv haic. Aengx jiex mingh mbuo ganh aengx hoqc ganh nyungc aqv, diuh muonz aqv.